Guys, anat klase ng ikan dito, mabali na masida dagitoy guys. Isumanti si dame, anati kasanot luto na dagitoy. Bagayo man no, masida dagitoy. Anong pambaling nga luto na ko na? Wen, ana nga klase luto dagitoy yung ay panakaluto na. Di kita malat malalami guys, no, bigsang ko namin dito bigsang ko namin babasit mic. Big ko na dakil ko mamay, dito na italakito. Tangkin ko namin digitan. Dimang kinagpaiso guys, oh, dito. Tini. Butiti ko namin dito, butiti. Gimit amo, dimisid sida dito, adot kasto yun may, May bagayo man no masida ta, sida imimit dito yan. Bagada nga butiti kit makapatay. Laura, man di kita comment nyo guys. Okay na.